Бүгүн биир дойдулаахпар Мария Григорьеваҕа кини косметологическай салонугар ыалдьыттыы кэлэн олоробут. Маша, привет! Привет! Хайа туох кэнники холуннааххыный, туох ситиһиилээххиний, кэпсэтиибитин хаалыахха. Мин оттого косметологиянан дьарыгырабын. Сирэй тас ис өттүн тупсарабын. Билигин бэйэм уже клиеннардаахпын, наар сылдьар дьоннордоохпун, араас улуустартан кэлэллэр, Тааттаттан, Намматтан, хаамай ыраах эрим Алдантан даже кэлэ сылдьыбыттара. Хаамай сайыҥҥы актуальнай процедураны мин билигин туох дьаһаныыбын? Защита кожи буолуохтаах бары истибиккит, билэргит буолуо СПФ диэн хаамай туох туһалааҕын. СПФ диэн защитный крем от ультрафиолетовых лучей диэн сөп. Кини уолана хайдах дьайар диэн кожаҕа. СПФ плана физическое, химическое диэн арахсар. Крем бэйэтэ туспа. Физическое диэн буолана каждый день туттарга. Холобура 15-тээх, үрбэлээх, 30-таах диэн баар буолар. Бэйэһиннээх. Даже тоннаах диэн баар буолар. Корейскай косметикаларга баар булана химический диэн. Химический диэн булана именно водостойкие кожаны кыайан тыыннарбат. Ону эмиэ киһи правильно туттуон наада эти кремы. Холобура СПФ иннинэ хайаан даҕаны увлажнение кожи буолуохтаах. Харазы ыллын да СПФ-ны хоттубаккын, хайаан да бастаан увлажняйдыгын, ол кэнниттэн СПФ буолуохтаах. Оны СПФ холоро тимэ арахсар диэ, отут, бэйэһин диэн ити эмиэ значениета эмиэ араастаах. Холоро отут диэн хаамый саҥалыахха сөп. Отут диэн на каждый день туттар кремҥэ эмиэ баар буолар. Бэйэһин булаан уже бу күннээх, туохтаах күннэргэ. Хаамый туга диэн онно пигментация. Пигментация булаана накопительная. Холоро защитата оһортахына ити бэргэһэ, ачыкка ити барыта защита дьигинэ. Манна рубашка кэтэр, пигментация булаана сразу тахсыбат. Кини була накапливается. Именно выступающие места, ити били тухтар диэн баалар де возрастные маннык төкүн пигментациялар баалар именно өлбөх баҕай буолла. Ол мин олох үбэлиэм этэ СПФ диэни хайаан да туттун, олох туһалаах, эрдэттэн эдэр оҕолорго эмиэ туттарга үөрэтин диэн мин сүбэлиэм этэ. Ана профессиональная чистка лица диэн бар, онтугам эмиэ арахсар, аппаратная, ультразвуковой, глубокой чистка диэн арахсар. Ону бэйэм манна көрөммүн хараза араарабын кожанан, оннук хайыбыт. Оннук үлэлиибит. Онно туох бар? Массаж лица бар. Массаж лица холора с первого раза эмиэ отек барар, результаты сразу көстөр. Холора биирдэрэ массажка сылдьыбыт киһи диэн суох. Хайаан даҕаны повтор баар буолааччы. Онно туох баарый? Мезотерапия баар, биоревитализация диэн баар. Блин, самое актуальное биоревитализация диэн именно гиалуронка, араас пептидтардаах, аминокислоталаах, кини буланы кожаны увлажняйдыр именно. Пилингнар, туох бар туох, били куоракка бар туохтар барыта миэхэ бааллар. Онон баһаалса кэлин, сылдьын, ыйытылаһын, барытын кэпсээн сиһилии сэргээн бириэм.